Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ, ҫавӑнпа ачасене вӗрентес ӗҫре учебниксем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш наци библиотекинче харӑсах виҫӗ вӗренӳ пособийӗн хӑтлавӗ иртрӗ. Вӗсем мӗнпе паха? Оксана Верликова каласа кӑтартать. Кӗнекесем хушшинче тӑваттӑмӗш классем валли ҫырнӑ литература вулавӗ, улттӑмӗшсем валли Чӑваш Енпе чӑваш халӑхӗн историйӗ тата саккӑрмӗш классем валли Вӗсен ячӗсем ӗмӗрлӗхе вӗренӳ пособийӗсем. Ячӗсенченех паллӑ, ку учебниксем ачасене тӑван чӗлхе, йӑла-йӗрке, республикӑра ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсем пирки ытларах пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Кӗнекесене калӑплакансем вӗсем ҫитӗнекен ӑрушӑн ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗшӗн те, тӑван чӗлхепе кӑсӑкланакансемшӗн те усӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ. Пӗрремӗш кӗнекине калас килет, литература вулавӗ тӑваттӑмӗш класс ачисем валли. Кунта чӑваш чӗлхипе вӗренекен шкул ачисем валли кӑна хатӗрленӗ. Тата иккӗшӗ вӗсем, паллах, вӗсем хӑйне манерле интереслӗ вӗренӳ пособийӗсем. Вот калӑпӑр, чӑваш историйӗпе Чӑваш Республикин историйӗ пирки ҫырнӑ вӗренӳ пособийӗ вӑл ФГОС стандарчӗсемпе федераллӑ патшалӑх вӗренӳ стандарчӗсемпе ҫырнӑ История России кӗнекен пӗчӗк кӑна пайӗ пулса тӑрать. Чӑваш Енпе чӑваш халӑхӗн историйӗ республика аталанӑвӗ пирки ҫырнӑ чи ҫӗнӗ кӗнекесенчен пӗри. Ку вӗренӳ пособине наука тӗпчевӗсем ҫине тайӑнса хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл паха информаципе пуян. Ӑҫта мӗнле пулнӑ, Мускавра мӗнле пулнӑ, Камчаткӑра мӗнле пулнӑ, там Петербургра мӗнле пулнӑ пӗлеҫҫӗ. А кунта, пирӗн республикӑра, ҫав пирӗн халӑх мӗнле пулса кайнӑ, пирӗн ялта мӗн пулчӗ, вот ҫавӑншӑн ҫав учебное пособие. Унта ӳкерчӗксем, карттӑсем нумай, интереслӗ заданисем, схемӑсем. То есть ачасем вулаҫҫӗ, каран класс параҫҫӗ. Ҫав методика мар. Вӗсем ачасем вулаҫҫӗ, кайран шухӑшлас пӗт. Ыйту пур. А мӗнле ҫавӑн пек, а мӗншӗн ҫавӑн пек, а Россия историйӗнче мӗнле пулнӑ, а кунта мӗнле пулнӑ, вот ҫавӑн пек. Вӗсен ячӗсем ӗмӗрлӗхе кӗнеке вара шкул ачисене республикӑн тӗрлӗ район-хулипе пӗрлех вӗсенчен тухнӑ паллӑ ҫыннисем пирки каласа кӑтартать. Ку учебникӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене мухтавлӑ ентешсемпе паллаштарасси. Хӑш-пӗр ятсем вӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх пулӗҫ. Ман уйрӑмах ҫав пӗрремӗш кӗнекене их имена на все времена кӑшт уйрӑмтарах хак парас килет. Ҫав кӗнекен тӗлӗнмелле ауры пур, чунӗ пур ҫак кӗнекен. Ҫав кӗнеке пирӗн республикӑна пӗрлештерсе, калӑпласа тӑрать. Вара эпир ӑна республикӑна мӗнле урӑхларах курма пуҫлатпӑр. Районсемпе мар, пӗр пек. Ун пек Атӑла эпир чӑваш чӑвашӑн тӗп шывӗ тесе, юхан шывӗ тесе шутлатпӑр те. Ҫак кӗнеке те Чӑваш Республикине урӑхларах кӑтартать. Ачасемшӗн республика ҫӗнӗ курӑмра ҫуралать. Эпир ытларах чухне республикӑна республикӑри пысӑк ӗҫсем витӗр ыттисене е хамӑра хамӑр кӑтартма тӑрӑшнӑ. А кунта эпир малта чи малтан ҫынна кӑтартатпӑр, ҫыннӑн хӑватне, ҫыннӑн ҫыннӑн ӗҫӗсене кӑтартатпӑр. Ҫак ҫын ӗҫӗсем урлӑ вара республикӑн аталанӑвӗ, чӑваш халӑхӗ аталанӑвне кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Пухӑннисем кун ҫути курнӑ кӗнекесене пысӑк хак пачӗҫ, вӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва тарӑн пӗлӳ илме пулӑшассине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.